Oke coy, kita mau. Sorry kalau gelap, ini memang gelap kan udah malam. Oke coy, kita mau ke tempat Bang, rumah kosong ya, sesuai request kalian. Ini dia lagi upload snap. Oke teman-teman, kita bakal ke rumah kosongnya sekarang juga. Let's go. Enggak. waduh, Guys, ini pas kita mau masuk ke rumahnya, tiba-tiba kamera gue mati sendiri, guys, sumpah. Kok gue hati-hati coy. baru mulai lupa. Oh my god, jangan gue duluan lah anjay. Gua aja dulu Pak. Gua di belakang. Oke. Oke teman-teman. Jangan belakang dong. Enggak. Iya, Pak. Oke, ayo kita masuk. Oh my god, gelap banget guys. Hati-hati ya kesantup. Tuh ada apa-apa kan? Aduh gelap banget guys. Bye. Kelihatan enggak, Pak? Hati-hati ya, di situ ada. Ya, di sini. Ini gelap banget. Kamera gua Ini nggak kelihatan baru- apa-apa coy. Ini baru setengah jadi nih kayaknya. Nah. HP kok ada ini enggak? Ada ini Flashlight. gua pakai. Itu bye. Flashlight. Rame-rame. Oke, nice. Kita bakal masuk ke dalam coy. Oh my freaking god. Itu apaan, Pak? Merah-merah, Pak. Itu sekring. Screen ya. Oke, tidak ada apa-apa coy. Oke. Oh my god, ada ruangan banyak. Masuk boy. Masuk boy. Ternyata banyak ya Pak ruangannya Pak. By the way ini kan yang apa yang dibangun ya? Udah lama coy. Ini adalah rumah kosong teman-teman. Di Kita mau tukang nih. salah satu tempat Kita teman-teman. ini tukang. Borong kita borong. Oke, ini ada. Oh ini Gua kayaknya kira ini di rumah. berhenti. Pembangunannya berhenti ya teman-teman. Pembangunannya berhenti. Sayang Ini udah lama. Sedih banget rumahnya parah. Di sana ada ruangan coy. Oke. Anjing. Apain anjing? cat Pak. Darah anjing. Oh, Darah anjir. What the fuck? Darah anjing. sini. Coy. Woi serius coy. Woi. Ini apaan Pak? Coy. Kayak darah guys. Aduh. Gua gak enak anjir. Belum. Oke, gak ada WC di sini coy. Oke. Ini soalnya udah lama banget, teman-teman. Udah lama banget ya. Oh my god. Tuh ada belakang coy. Gak ada lagi Pak. Ada sesuatu ya. Atapnya udah jadi. Atapnya udah jadi cuman Kenapa nggak jadi bangun ini? udah lama banget coy nggak jadi coy. Waduh, bentar di sini. Nggak ada. Woi, apa tuh anjir? Anjir. Bye apa bye? Apa anjir? Gua parno sih Apaan anjir? Udahlah. Udah yuk. Gua mulai parno. Yuk. Anjir. Bentar. Dari mana sih suaranya coy? Woi, Pak tuh. dari sini coy. Ini apa? Kayak ada yang jatuh. Kok gue gemeter sih? Anjir lari lah. Kayak lari anjir. Bayu kejebur guys gara-gara lari tadi guys. Aduh. Oke, mari gimana? Oi, gila. Sakit jantung gua. Aduh coy. What the happen man? Oh my god. Coy, pegang. Fokus. Fokus ya. Belum. Fokus ya. Dadah. Oke teman-teman, kita capek lari dari rumah kosong. Rumahnya nggak jauh dekat rumah gua. Berapa meter lah? Rumah tuh rumah lah. Iya. Rumah kosong agak. Gue nyebur masuk. guys. Si Bayu Udah nyebur. jatuh, guys. Baru Tadi mulai. ada bunyi-bunyi. Baru mulai. Takut ada bunyi-bunyi. Gue nyebur. Oke, jangan lupa 1000 like. Ya. 1000 like. Karena gue udah ngelakuin ini, kalian berjanji 1000 like. 1000 like. 1000 like. 1000 Oke, like. 1000 like. Kodok. Dia nyebur dan marah. Anjir.
Gue nyebur Kalau video ini sampai 1000 kita bakal apain Pak? Kita bakal ke tempat lain lagi. Ya kita bakal cari 2000, tempat lain lagi. 2000. Kalau sampai 2000 kita cari tempat lain lagi yang lebih angker, yang lebih. Baru masuk loh. Dia baru masuk udah nyebur saking takutnya. lu aja Oke teman-teman, jangan lupa di like 2000 like ya. 2000. Semoga aja bisa sampai 2000 ya. Amin. Komen di bawah. Selanjutnya kita bakal kemana, komen aja di bawah. Ya, komen. Kalau lo orang Palembang sugesin kita tempat ya. Ya, kalau orang Palembang kasih kita Kasih tahu tempat. tempat yang tepat. Oke, jangan lupa di subscribe channel ini guys. Ya. Thanks for watching, see you guys in the next video. Bye. Bye.